Azul merra fell-awen, d tafsut, ad twalim aseggas-agi. Sendiḍ kan i iɛedda ugeffur-nni. Ass-agi ad twalim lɣaci seffɣen-d akk lmal-nsen. Twalim d tafsut, kulci iǧeǧǧig, kulci zegzaw. Voilà. Amateur. Aql-aɣ di la Kabylie. Imal. Aywa. Agi qqaren-as ulli. Ulli, llan iḥewliyen wid imeqqran. Wagi d aqelwac. Tin awsar d taɣaṭ. Taɣaṭ-nni meqqren. Widak-nni imecṭuḥen qqaren-asen iɣiden. Iɣiden, lḥaǧ imecṭuḥen. Tlatayen. Ttwaḍin awsar d yemma-tsen. Allah ibarek. Seg wass-agi yella lɛic. Kan yal yiwen ad ixeddem akkagi lmal, ad iɛawen iman-is, puisque aql-aɣ akk di tudrin i nezdeɣ, deg idurar. Xas akka lmal amecṭuḥ, lmal ameqqran ahat iwɛer ciṭṭaḥ, mi lmal amecṭuḥ akka amdan yezmer ad iɛawen iman-is yis-sen.